Ó nei, krókódíll. Ertu nokkuð með beittar tennur? Hjaldi. Já. Ég ætla aðeins að brýna þeim í dag. Ég er svolítið smeyk við hann. Eru þið hrætt við krókódíll? Það ekki? Ég held að sé nóg. Það beitt. Getur líka étið mann. Já. Éta þetta. Það krókódíll í lyftunni minni og ég svolítið smeyk við hann. Og krókódíli fór farin. Ó nei, krakka sjáði. Ó nei, nú tígristýr í lyftunni minni. Ég líka svolítið hrætt við tígristýr. Ó, ertu með beittar tennur? Já. Ó nei. Ég með það getur hétið mann líka. Ég verð að segja stopp. Þið verð að gera svona líka. Segja, þú færð ekki að éta mig því að það ég sem ræð. Og svo gerum við svona. Já. Flott hjá ég. Ég er ekkert að gera það. Það tígrisdýr í lyftunni minni og ég svolítið smeyk við það. Ó nei, tígrisdýr í lyftunni minni, það getur étið mann. Tígristýrið farið, en hver kemur í staðinn? Ó nei, sjáu þetta. Þetta er hákarl. Ó, með beittar tennur. Já. Ég sé það. Sérðu það hákarlinn minn? Ó, það hákarl í lyftunni minni og ég svolítið smeyk við hann. Já. Ekki spúa elda mig. Ekki brenna mig. Ég læfa með þess. Já. Ég svolítið hrætt við dreka. Það Yeah.
Rekin er farin. En, ó nei, ó nei, ertu draugur? Ó nei, hann getur hrætt með draugurinn, hann getur ekki hérna, ég veit það alveg. Hann getur hrætt með, sem verður mann svo hrættur. Það er draugur í lyftunum minni, ég salt. Svolítið hrætt. Fyrst var það krókódíl, svo var það tígrisdýr, síðan kom hákarl. Hákarl í lyftunni? Ég var svolítið hrætt, svolítið mikið hrætt. Já, ég skil. Síðan var það dreki. Dreki? Kveikt hann í ykkur? Nei, ég sagði stopp, þú okay, færi ekki okay. að brenna mig, ég sagði það. Já. Ég ræð. Flott. Og svo í lokinn þá kom draugur. Draugur? Hann var... Ég stundur svolítið. Hann var svolítið hræðilegur. Hann var alveg hvítur. Og sagði svona, hann sagði svona eins og draugur, þú veist svona... En ég sagði bara... Er hann eða svo í lyftu? Nei, ég... Hann fór út á fjórðuhæð. Hann er heims fórinn út á fjórðuhæð. Hjúkt, hann eða enginn kom með þér til mín. Nei, bara ég. Annars þarf ég bara að æða mig að vera hugrökkur það ekki. Man þarf að æfa sig að vera hugrökkur. Og horfa beint í augun á þeim og segja Þú fær ekki að ræða mig því að það er ég sem ræð. Já. Hvað í ósköpunum? Ekki leys hvað varst að gera? Ég var að bíta í tána þér. Bíta í tána mér? Af hverju? Bara að því að ég er bara pirraður. Af hverju svona pirraður? Þú veist að freka vont að láta bíta í tærnar á sér. Já, ég er nefnilega svo ræðilega pirraður. Og af hverju ósköpunum er svo ræðilega pirraður? Sko, Emma, finnst þér að ég sé grótt? Já, þú ert smá grótt. Nei, þú ert alls ekkert grótt, Akkiles. Hvað í ósköpunum gengur á? Af hverju viltu ekki vera grótt? Það er ég er hræðilegur krókódíll. Ég er hræðilega hrigalegur krókódíll. Og það eru allir hræddir um mig. Ok. Hvað gerðist eiginlega, Akkiles? Já, sko, það var svo það. Gerðist bara, ég bara svona fyrir nokkru dögum og þá hérna lenti ég þetta á lítið hræðilegu. Í alvöru, hvað gerðist? Ég sko, þetta er allt í bókinni þannig sem þú ert með þannig hjá þér. Ha, býttu við. Þessari hérna? Já, þetta er bók um mig. Ég vissi það ekki. Jó, er það ekki alveg augljóst? Það eru ekki allir krókódílar sem eru svona sæti, sem eru svona myndalegir og með svona byltar, flottar tennur. Nei, það er alveg rétt. Það eru ekki allir krókódílar þannig. Nei, en hvernig er það? Ætlar ekki að lesa bókina eða eitthvað? Jú. Ef þú ert bara rólegur og ég menna... Þú mátt ekki býta mér tærnar, ég vil hafa þær allar. Ok, þá. Ég held að þú ætti bara að vera hérna, sjáðu, bara aðeins leggja
sést hérna. Ég skal ekki toga í nefiður. Er það ekki frekar vont? Já! Ok, ok. Bara svo strí... Ó, ok. Það bara toga snöggt í nefiður. Eitt fyrir og... Svona. Var þetta ekki allt í lei? Jú, jú. Ok, þú ætla bara að slaka á og svona. Ég ætla að kíka á bókinu þig, Akkiles. En skemmtilegt. En bókin heitir Ég vil bara borða börn. Ég vil bara borða börn. Nei, Akkiles, nú ertu að stríða mér. Ha, hvað gerðist eiginlega? Skulum sjá. Já, hérna ertu. Og þá hefst sagan. Á hverjum morgni færði mamma krókódíl Akkilesi banana í morgunmat. Ljúffenga gómsæta banana. Og Akkiles kláraði á alltaf upp til agna. Hvert morgun og mammans horfði á hann og sagði hvað vart duglegur Akkiles minn. Þú ert svo stór og flottur og svo myndalegur og hvað þú ert með þína beittar tennur. Og Akkiles sagði, ég veit. Var mjög sáttur við sjálfan sig. En einn morgunin gerðist aldrei hræðilegt. Akkiles harðneitaði að borða. Mamma krókódíll, hún varð mjög áhyggjufull. Af hverju viltu ekki banana? Eins og alltaf Akkiles minn. Ég ætla að fá mér banana. Gerðu það, Akkiles minn, fáðu þér gómsæta, góða banana. Nei, takk, mamma, sagði Akkiles. Í dag vil ég bara borða börn. Þvílík hugmynd, litli Akkiles minn, hrópaði mammas. Börn vaxa ekki á bananatrjám og bara bananar vaxa á bananatrjám og ég ætla að fá mér banana í morgunmat. Ég veit það, sagði Akkiles, en í dag vil ég bara borða börn. Pabbi krókódíll, hann fekk góða hugmynd. Hann flýtti sér til þorpsins og kom með til baka risastórt bjúa. Eins stórt og svert eins og trjáboll. Gerðu svo vel, Akkiles minn, borðaðu nú. En Akkiles sagði bara, nei takk, pabbi. Í dag vil ég bara borða börn. Enga vitleysu, Akkiles. Þú veist að það eru ekki búin til bjú úr börnum. Vertu nú duglegur og borðaðu bjú. Mér er alveg sama, sagði Akkiles. Í dag vil ég bara borða börn. En krókódíla pabbi og krókódíla mamma, þau voru mjög sniðug. Og þau vissu að Akkiles þeirra var mjög mikill sælgeri. Svo að þau ákvaðu að búa til gómsæta sykursæta súkkulaðköku uppáhaldið hans. Þegar við erum búin að baka kökuna, þá gleymir allri þessari vitleysu að borða bara börn. En Akkiles sat á meðan og velti fyrir sér hvað í ósköpunum þau væru að bralla. Þegar hann sá kökuna, þá sagði hann, Vá, þetta er sko stórkostlega kaka. Hann skar sér risastóra sneið og opnaði krókódíla kjaftin sinn upp á gátt og Nei! Ég var búin að segja ykkur, í dag vil ég bara borða börn. Ó nei. Krókódíla pabbi og krókódíla mamma voru núna alveg miður sín. Þau fóru að hágráta. Hvað erum við að gera? Litli Akkiles okkar vill ekki borða. Hvað getum við gert? En Akkiles, honum var farið að líða. Eitthvað svo slappur og máttleys og pínu skrítin í höfðinu sem að gerist þegar maður hefur ekki borðað morgunmatinn. Hugsaði hann. Ég held kannski
væri sniðugt að fá sér bara góðan sundsprett. Ég hressist örglega við það. Og svo labbaði hann ákveðnum skrefum niður að ánni. Þegar hann kom niður á árbakkan, þá sá hann litla stelpu sem var að leika sér þarna. Alein, jeppi, loksis, fæ ég að borða barn. Akkels var svo spenntur. Hann læðist á ræðilega, hrikalegu krókódílafótunum sínum og streikum beittu krókódílatennunar og var tilbúinn eins og hryllilega ræðilegi krókódílinn sem hann var að stökkva á bráðina. Einn, tveir og ráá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  Sjá þig! Ó, mikið ertu mikið krútt! Alveg svona okkupokku, pingu, líti, krútti, púti, pút! Og svo þetta líka svo út ekkert nema skinn á bein. Ha, þú borðar örgulega ekki neitt! Ó, sjá þig! Akkels var ekki glaður. Hann prófaði aftur að sýna einhversu hræðilegu krókódíla marg. Sagði hann, en stelpan, hún bara tók hann upp á halanum, bara áður en hann gat blikka krókódíla auga og byrjaði að kýtla hann á maganum og sagði, gúti, þú ert svo sætu, algjört krútti pút. Og Akkiles, hann reyndi að sleppa og barðist um og allt í henni þá var bara stelpan búið að nóg. Og hún flaugði honum frá sér út í ána. Þetta var ræðilegt. Akkiles var samt ekki búin að gefast upp. Hann flýtti sér upp á árbakkan heima hjá sér, svengri en hann hafði nokkuð tíma verið. Ég klúðraði þessu, sagði hann við sjálfa sig, en ég ætla sko ekki að gefast upp. Og svo hljóp hann heim og kallaði, pabbi, mamma, flott, gefið mér banana, ég ætla sko að verða alveg risa stór, ég ætla að verða svo risa stór og þegar ég risa stór, þá ætla ég bara að borða börn. Vá, ég held að hann verði svolítið stór að hann borðar alla þessa bananakrakkar. En hvað gerðist Akkiles? En ertu búin að borða alla þessa banana? Já. En hvað? Fyrir gefðu, en þú ert ekkert orðin eitthvað risastór. Ég er alveg hrikalega, ræðilega stór og sterkur. Ó, ok. Ég sé það núna. Þú ert alveg rosalega stór og sterkur. Já. Ég bara aðeins eftir að teygja úr mér, þá verð ég alveg svakalega stór og sterkur. Já, ég sé það alveg núna. Ég held mér svo að lengst aðeins að því ég toga henni við þér. Kansk ég geti bara toga aðeins, wow! Ó, en ertu vissum að þú ætlir að borða bara börn? Mér finnst þetta aldrei ræðilegt. Ég sko, veit ekki alveg. Ég er ansi hrifin af börnunum, en ég er líka hrifin af tám. Krakkatám. Nei, Akkiles. Bara borða banana. Ef við segja saman, í dag ætla ég bara borða banana. Ekki? Ok. Bara borða banana. Ég ætla þess að hugsa málið. Bara borða banana. Já. Ok. Bara þangað til ég verða aðeins stærri. Þá ætl ég bara að borða börn. Akkiles, ef að segja saman. Köttur út í mýri, settu bá sig stýri, úti er krókódíla ævintýri. Já!
Rosalega vorum við hefnar að fá krókódíl í krónunni. Já. Ég vissi ekki að ég fengið. Og svona lítill og sætt líka. Já, svona mikið krút. Já. Þessi er líka svolítið krút. Þegar óvanalega gæliti. Já. Ha? Já. Svolítið beita tönnu satt, sko. Svolítið beita tönnu. Já. En er hann að gera ekki neitt? Nei. Nákvæmlega. Hann gera aldrei neitt. Hann er svo góður. Já. Bara gera ekki neitt. Já. Þeir elska láta klappa, klappa sér og klóra sér. Ég fyrir að bóra í nefið að sér, sagði maðurinn í krónu. Sann það, sem prófa það. Svo hann svolítið svona, ég ekkert alveg sem ég byrja í það. Kannski byrjum á að klappa á kollin. Já. Ég kefti lítinn sætan krókódíl í krónunni í gær. Hann er ekkert hættulegur, svo að komdu bara nær. Hann er með beittar tennur, en ég get sagt þér eitt. Ef ég klappa honum á kollinn, þá gerir hann ekki neitt. Þetta var svolítið skrítið. Já, ég hef það skrítið. Hefði það nú? Já. Hann gefur ekki neitt. Næst að kýtla. Já, hann elskar það, sagði naðurinn krónu. Svona undir höggul. Já. Viljið þið gera svona líka? Já, endilega. Þið gera bara svona. Já, flott. Ég kefti lítinn sætan krókódíl í krónunni í gær. Hann er ekkert hættulegur. Svo að komdu bara nær. Hann er með beittar tennur, en ég get sagt þér eitt. Ef maður klórar honum í höggli, þá gerir hann ekki neitt. Skrítið. Kannski, hvað með nú að prófa? Kannski anna vill hann láta toga í tennurnar á sér. Eða bora í nefið. Gerir hann ekki neitt? Já, hann sagði að hann gerir ekki neitt. Ok, prófa það. Já. Ok. Ég kefti lítinn sætan krókódíl í krónunni í gær. Hann er ekkert hættulegur, svo að komdu bara nær. Hann er með beittar tennur, en ég get sagt þér eitt. Ef maður borar í nefið á honum. Borar í nefið á honum. Í nesinu, já. Já. Þá gerir hann ekki neitt. Það var skrítið. Já. Þú voru að gera eitthvað meira, ef við að pota upp í munnin eða... Bursta tennin. Bursta tennina, já. Ég kefti lítinn sætan krókódíl í krónunni í gær. Hann er ekkert hættulegur, svo að komdu bara nær. Hann er með beittar tennur, en ég get sagt þér eitt. Ef maður bustar í honum tennurnar, þá gerir hann ekki neitt. Sjöna, sjöna. Ái. Ertu með alla puttana? Já, býtu, teltu. Vá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vá. Herðu. En við skilum. Við skilum, já. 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 Ég ætla að fá endugreitt. Já, ég ætla bara líka að fá endugreitt. Já. Bara koma og segja, það er ekki satt að hann gerir ekki neitt. Nei. Hann gerir sko bara alveg helling.